Төгүрүк алааска. Хаас буолан алааһы араас көтөр саҥата толордо. Күөллэр кытыылара ырбыыламмыт, хаары бүрүнэн иһийэн турбут тыа сэргэхсийбит. Алаас ортотугар буор сыбахтаах биир балаҕан турар. Онно убайдыы балыс уонна ийэлэрэ Мааппа, аҕа баһылык Бааска, кыра атаах кыыстара Айыына олороллор. Аҕалара Бааска уус киһи, булчут бэрдэ, Дайааналаах Ньукууска талах ынахтары, аттары, тыксааны оҥорон биэрэр. Дьэ ону тута сылдьан алааһы биир гына төгүрүйэ сүүрэллэр, күн киириэр диэри оонньууллар. Онтон кыра кыыска Айыынаҕа аҕата сүөһү бэркээйин уҥуохтарын уҥуохтарынан быаҕа тиһэн тыаһыыр оонньуур оҥорон үөрдэр. Киэһэлик халлаан хараҥарыыта, күн киириитэ бары мустан ийэлэрэ Мааппа буһарбыт минньигэс алаадьытын, кус миинин, саламаатын сиэн баран нухарыйа утуйаллар.